buscando al segundo niño. Ay, míralo aquí, lo agarro. ¡Una cosa fea! ¡Ay! ¿Qué? Hay una cosa fea ahí. Es un lobo alfa, mami. ¿Quieres que te ayude? Ya lo maté. ¿Y Sadiel entonces? ¿Lo puedes revivir? Tú agarró la cabra. ¿Ya la agarró? Dice Sadiel, y que papá Dios. ¿Y dónde está él? Está aquí en el bolso. Se murió. Se murió. Vamos a ponerlo a descansar.